Tov zorqv yieqv taux mienh muoz yiem njiec naaiv lungh ndiev gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Ih hnoi laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie aengx maaih norm ziangh hoc longx duqv yiem naaiv leiz-baaix nyei hnoi, buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi, duqv gorngv joux waac faaux naaiv bun taux lungh ndiev mienh. Mbuo buangh zuqc deic-bung waaic ndau mbaang, buangh zuqc wuom yiemx, buangh zuqc wuov ziex nyungc seix hnyouv nyei sic. Maaih deix nyei deic-bung zuqc buangh mborqv jaax, guoqv zaangc lunc, ndau dongz, ngorc hnaangx, ziex ziex nyungc nyei naanc zingh yiem naaiv baamh gen maaih waac naaic taux yiem mbuo nyei maengc. Meih mbuo sienx Ziouv nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo maaih waac naaic gorngv, weic haaix diuc yie mbuo zuqc buangh hnangv naaiv? Liuz, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac naaic, yaac naaic lungh, lungh zoux haaix nyungc bun deix zeqc naanc yie mbuo? Yie mbuo mv zoux dorngc haaix nyungc niaa. Gauh camv jiex mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo naaic liuz, mbuo corc aengx zioux Tin-Hungh, zioux lungh zaangc. Lungh zaangc se Tin-Hungh yiem hlang nyei dorngx. Se gorngv mbuo gorngv nor, mbuo mangc jienv ziangv jienv Tin-Hungh heuc. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo ziangv jienv naaic gorngv, ziangv jienv naaic zioux. Yie buatc maaih camv dauh nyei hnangv naaiv. Yie mbuo mv dorngc haaix nyungc meih, mv dorngc haaix nyungc lungh, mv dorngc haaix nyungc ndau, zoux haaix nyungc bun deix sic daaih taux yie mbuo ndongc naaiv siem. Yie mbuo zoux haaix nyungc dorngc meih? Ih hnoi mbuo daaih lorz buatc waac-dau. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo buatc nyei waac-dau yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, yiem naaiv Ye^le^mi 16 zaang 10 yiemc mingh taux 12 yiemc daaih dau taux mbuo lungh ndiev mienh naaic mv joux waac naaic. Mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv hnangv naaiv oc. Meih zorqv naaiv deix yietc zungv waac mbuox naaiv deix mienh, naaiv deix baeqc fingx nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix naaic meih, Ziouv weic haaix diuc gorngv oix bun yie mbuo zuqc naaiv deix yietc zungv zeqc naanc? Yie mbuo zoux haaix nyungc orqv sic? Yie mbuo baamz haaix nyungc zuiz dorngc Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh? 11. Wuov deix, wuov zanc meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, Ziouv gorngv, Se laaix meih mbuo nyei ong-taaix guangc yie mingh gan nyiec nyei zienh, ziouc fu-sux baaix wuov deix zienh. Ninh mbuo guangc yie, maiv ei jienv yie nyei leiz-latc zoux. 12. Mv baac meih mbuo zoux gauh waaic jiex meih mbuo nyei ong-taaix, weic zuqc gorqv-mienh ei gorqv-mienh ganh, gan orqv nyei eix, gorqv-mienh gan gorqv-mienh nyei eix zoux hnyouv ngaengc, maiv kangv muangx yie. Yie se Tin-Hungh. Yie se dongh meih mbuo gorngv wuov dauh yiem lungh, meih mbuo gorngv lungh zaangc, lungh zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Ninh dau meih mbuo nyei waac naaic yiem naaiv. Meih mbuo naaic gorngv, weic haaix diuc yie mbuo zuqc buangh mv deix sic? Ih hnoi mbuo buatc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, se Tin-Hungh nyei waac dau mbuo, dau taux mbuo. Weic haaix diuc? Mbuo Iu-Mienh weic haaix diuc? Weic mbuo nyei ong-taaix ngaeqv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, baamz zuiz liuz, dorngc Tin-Hungh liuz, leih Tin-Hungh liuz, mingh zaangc nyiec nyei zienh, zaangc mienv, fu-sux mienv, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zioux Tin-Hungh, gorngv doqc Tin-Hungh, ki Tin-Hungh. Liuz mbuo zuqc buangh naaiv deix sic nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih maiv lamh dorngx naaic. mbuo cingx mingh naaic Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi mv haiz mbuo naaic mienv, Mienv aah! Meih zoux haaix nyungc bun yie mbuo buangh hnangv nor? Meih mbuo mingh naaic haaix dauh? Mbuo naaic lungh zaangc se Tin-Hungh. Tin-Hungh se benx yiem lungh zaangc Diex. Meih mbuo naaic nyei, ih hnoi maaih waac-dau yiem naaiv dau mbuox mbuo mi'aqv. Mbuo buatc aqv oc, nzunc hnoi meih mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv jiez gorn cuotv mingh zaangc mienv hnangv. Ih zanc mbuo zoux waaic nyei sic camv jiex ndaangc yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac dau mbuox mbuo, meih mbuo mingh zaangc nyeic nyei zienh, mv zaangc Tin-Hungh. Mbuo mingh baaix nyeic nyei zienh, mv daan naaic hnangv, meih mbuo zoux orqv nyei sic, ziex ziex nyungc nyei, mbuo corc gorngv mbuo maiv dorngc haaix dauh. Mbuo mv dorngc haaix nyungc. Mbuo dorngc nyei, mbuo mv buatc, mbuo mv hiuv, mbuo gorngv mbuo mv dorngc. Ih hnoi mbuo buatc nor oc, mbuo buatc mbuo nyei dorngc aqv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux orqv nyei sic, guangc Tin-Hungh mv zaangc, guangc Tin-Hungh mv gan, zoux baamz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh. Naaiv deix sic ih jaax ziouc daaih yiem jienv mbuo taux ih hnoi. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh.